ربي لما اللي آية بروغي ستم يكجو لغي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا واعبدوا الله ربي تقيت وفقبرا ولا تشركوا به شيئا ربي ولين وان تكلي ربي تنشرك سيسنا أجي ربي يا المغية مئما اللي ربي نكجو لغينا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا قل جي يا محمد تعالوا كوتاجين أتلنين قرأ ما حرم ربكم والربين كيسا حرام قولي عليكم سنرد والربين كيسا حرام سنرد قولين سنرد قرأتي خوتاجيني مال وان ربين حرام سنرد قولين جنان ألا تشركوا به شيئا ربي توقيتي وان تكلون شرق سيسنا دا أجيني قرتي قصد آمين دي يجي قرتي ربي رسولك يا أجيب يا المغي يا أني قرانا خغرتي واي توحيدا دبدو كربي تنشرق سيسنا جو هدو دا يا المغي تناف ونين سيب دامو يا المغي أكان جبيسي ربي توقيتي شرق سيسون صلاة يو صلاة تيز صومنا صومن زكاة خنتي حجي قوتي صدقاء دداو خنت يو ربي شرق سيفتو تاتي يا المغي دلقانتي دليدي شفتنو سدرا بدي يونين سيدام تناف ربي شرق سيسون ربي توقيتي سيومي ولين أولياء الدادا يا مجو أبو يا شيخ ماري نادر مد يا أولياء أبلو نادر مد يا أبلو نبير عبدو يا أبلو نبير عبدو تي وان دادا غرتي أوما المنا ماتنا يا مجو فدو هاجراتو فدو نلي هادو تناف يا المغي غرتي ربي شرق سيسون دلقا بدو لا كان في رايقو أبدا مي رسول الله صلى الله عليه وسلم مين دقا يا المغي رسول الله صلى الله عليه وسلم أمتا خودان قودو أمتا إساء قام توحيدا يامي وان ربي شرق سيسون رابق اجيز دوبا أما خودان قودو مالجي يا قوم قولوا لا إله إلا الله تفلحون يا قصدية يا أمتا خيّة ربي توقي كمالي خاقان قبر مدكرا بسمي غيزين جيرو جادا جيدي أمتا خودان قودو تيان مي هنگم تكوني توحيدا جبدو تويسا ربي شرق سيسون أكانهم تودو أكتاد يا المغي كنبير أبو ما فيدو ملايكا هاتو يا المغي يوخا المنا ما رسولا بنا ما يرقما ربي كفا هاتو تقاو ولي دا أولياء جنين نمني نموانا الدادا خيام بتنقنا هاتو نمتو كل واربي توقي كنتين يا المغي كان رأيامن أكغرتي وانا شاعرين توقو كي ومن دعا دون الإله أحدا أشرك بالله ولو كان محمدا ميدا يا المغو ومن دعا نمتكا يامته دون الإله إلهي دان قدت ربي قد نمني يامته أحدا نمتو كل نمني يامته أشرك بالله ربي شرك سيسي ولو كان محمدا أصوني في نبي محمد اللي صلى الله عليه وسلم أبو ما فيد أصوتي يا أمتي ربي قدتي وهنا قد عافي وهنا قد جي نمتكا يامته ربي توقيت شرك سيسي نمني ربي توقيت شرق سيزي جنني ربي سرت حرامي عذاب خيسة زلالم تاو لا أبري يا المغي تناف جيكا ربي توقيت تغرتي أكان غرتي وان شركي دي خانا قيقتو سيب دام مي أمال لي حديثة خيزم مي حديثة تقول سيما المغي مين لقي وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار فقال لي يا معاذ بن جبل نجي guyyaata qoniin ta'ee jaduu bee rasuula rabbiitiin ta'e harree irratti harree gubbaa irratti rasuula duubaan taa'uu jira jee faqaala lii naan jee yaa mu'aaz naan jee atadrii maa haqqullaahi ala alcibaadi saboo ati ni beeytaa haqa rabbiin gabrootan isaarraa qabu ni beeytaa naan jee wamaa haqqu lcibaadi ala allaahi haqa ammaas gabrootan isaa rabbiirraa qabanoo ni beeytaa naan jee قلت نينجيني الله ورسوله أعلم رب ما في رسول بيغا أو عن بيغ جنجي قال نانجي يا رسول الله حق الله على العباد حين ربي قبروتني سار راقب أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا ربي توكي تجبروا لا قر ربي توكي تتوان تكلل أورتين دان وحق العباد على الله حين أمو قبروت ربي ساني راقبا ألا يعذب من لا يشرك به شيئا
rabbiin azabuu dhabuudha nama isatti waan takkalleedhaa hin sharqsiisin hayni rabbiin gabrootanirraa qabu kana kan gabrootaniis rabbii tokkicharraa qaban kanaa jedhuuba yaa ilma koo tanaaf jecha gartee rabbii tokkicha sharqsiisuun dalagaa teetis jalaa balleessiteeti horra ibiddaa waan si gootuuf jecha yaa ilma kiyya gartee akkaan rabbii tokkicha sharqsiisuu kana akka firraa eeyduun gartee dhaamsa kiyya gartee gama kee dabarsa ammallee ilma koo wanni nin siif dhaamu yaa ilma koo na dhageenyee siin gorsa wanni nin si gorsu yaa ilma kiyya sodaa rabbiitiin si gorsa sodaa rabbiitiin siif dhaama yaa ilma koo bakkuma taate hundatti rabbii tokkicha sodaachuun sirratti haa jiraattu biyyatee biyya keessa dhalatte keessa jiraattus biyyateetii deemtee gartee kunoo qismiintee biyya adda addaa biyya awurooppaa ameerikaa awustiraaliyaa kanadaa saawus afrikaa biyyuma adda addaa addunyaa tanarraa noorweej jarman ingiliz biyya siwiidin biyyuma adda addaa biyya feete yoo dheeyte yaa ilma kiyya gartee rabbii tokkicha sodaachuun sirratti haa jiraattu mee dhagaye rabbiin olaane akka jiru quraana keessatti yaa ilma kiyya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله ولقد والله لقى وصينا نتدامني يا ربي يا المخي أين يفدامني ولقد وصينا الذين من قبلكم أمة سنين درة دبر دامني ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إسانا كتاب خنمني أمة سنين درة دبر كتاب خنمني دامني وإياكم إسين الرام مجروها نابيس دامني مال أن اتقوا الله ربي توقيك صدا چودا دامني فيه يا المخية من أرغيسين قرصة يوني في ربي توقيك صداتي لا أفتبط ربي الرزقي سيخنا بكاتك من قمني أقربي قرآن خيسجي ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب نما ربي صداتي قرار قو أددا خيسان به ربي نساب قريتي رزقي اللي بقى إني قبان قمني إساف كناجي أما اللي أعتبره خيستي أقنا يا ربين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا أما اللي كان يقول ربي نجيف بمه ومن يتق الله نما ربي صداته يجعل له ربي نساب قدا من أمره يسرا أمري ساهم ربي نساب لا فسا هجي أما اللي ربنا كان يعمل يا المكو ومن يتق الله نما ربي صداته يكفر عنه سيئاته ربي نسرا سترا حمتو ندلجون داو ويعظم لو أجري سال غرتي قدسيتي إساف كتبا أجي تناف يا المخية بقما فيتي يو جراتي بيا فيتي يو جراتي ربي توقيك صداكو سرتها جراتو يا المخية ربي توقيك صداكو ريكو يا المخو ربي تو وانا كنا دلجي سينجي وغانا نسيمي وانسان هوك يرو ما سن اتخاتي دلجو ربي وانا كنا حرام غوري جاني وغانا نسيمي يرو ما سن اتي مرحبا اتي غرتي رادو غمو بكما فيتي يو جراتي يا المخية يو لا ربي توقيك يو صداتي jiruu bareedduu jiruu iimaanaa jiruu rahaa qabdu jiruu akkasii naaf jiraatte almaqii yoo ammoo rabbii tokkicha sodaachuu baatte jiruu xiqqeenyaa jiruu dhulliidhaa wanni ati dalaydu siin barakattu wanni takkalleen si iimaanan qabdu bololuma taatee halkanii guyyaa osoo ceetu osuma ceetu addunyaa tanarratti rakkoo adda addaa mudattee yaa ilma koo gartee akkasitti hoggaa duutallee adaaban duraa seente tanaaf bakkuma taate hundattuu yaa ilma kiyya wanniin akkaan jabeessee siif dhaamu rabbii tokkicha sodaachuudha rasuul rabbii maal jedhamee yaa ilma koo na dhageeffadhu rasuul rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti wanni jiru namni tokko gartee mee naaf dhaamii jee gartee rasuula gaafannaan akkana jeen ittaqillaa haythumaa kunta aboo siifin dhaamaana dhagee monniin siif dhaamu rabbii tokkicha sodaachuudhaan siif dhaamaa eeysatti haythumaa kunta bakkuma taate hundattuu rabbii tokkicha sodaachuudhaan siif dhaamaa jeen tanaaf yaa ilma kiyya sodaan rabbii tun wallaahi wanni akka isiidhaa gaariidhaan jirtu sodaan rabbii wanni akka isii gaariin jirtu ilmi namaa yoo nifi gartee rabbii tokkicha sodaachuu baate addunyaa irrattis xiqqaateeti addunyaa irra dhullii tahee gabra hubbu takka gartee ilmuma namaatiif gabra tahee dhulliin adda addaa itti buutee eegasii gartee hoggaa du'ellee azaaba seena tanaaf yaa ilma koo rabbii tokkicha sodaachuudhaan siif dhaama wahuma hunda keessatti eegasii ammaa sitti aansee yaa ilma kiyya wanni nin siif dhaamu rahima kee aanaa kee maxxanfachuudhaan siif dhaama yaa ilma kiyya
meena dhageeffadhu yaa ilma kiyya rahima kee adeerran kee ta'us haboowwan kee taatus adaadawwan kee taatus akkasuma eeysumman kee ta'us ilmaan isaaniitiin itti aansitee hanga dandeeysutti isaan maxxanfachuudhaan siidhaan maaliif jennaan rabbii olaaneetiitu quraana keeysatti si ajaje haadhaa fi abbaa keeysaniif tolatti odhaa eegasii rahima keeysan aanaa keeysan maxxanfadhaa jee rabbiin quraana keeysatti dubbate tanaaf jecha aanaa kee yoonii fi gartee baadiyyaa irraa deemtee magaala galte takkaa'u yoonii fi biyya faranjii biyya ameerikaa ta'uu awustiraaliyaa taatu biyya adda addaa dheeyte hoggaa addaan turtee yoonii fi gartee biyyatti illee bira deebite laal isaan gartee si arkuudhaa fi hawwiitee waan qabaniif jecha laal hangam fedhoo qaamni isaanii illee gartee kasi shuruuf kaa'u taate ifi maxxansi dhungadhu itti marami yaa adaadaati yaa adaadaati yaa habooti yaa eeysuma kiyya yaa adeerran kiyya akkam naa jirtan fayyaanaa qabdanii fuula gaariidhaan fuula ifaadhaan isaan dubbisi isaan maxxanfadhu yoo horii rabbiin sii kannee qabaatte huggu takka illee hin irraanfatini adaadaatee dhaqii ziyaarii baatitti ziyaarii yoo si jawaate baatii lama hoggaa ga'ee gartee ziyaarii yoonii fi gartee biyya fagoo addaan jiraattan takkaa biyya alaati biyya adda addaa jiraattan silkii bilbilii fi mi'a adaadaatee yenaa maagii adaadaatee eeysuma kee habootee kana hunda gartee adeera kee akkasit dubbisi aanaa keetii fi fira kee rahima kee hugguma takka illee hin irraanfatin bakka jirtu yoonii fi magaalaa keessa galtees hoggaa isaan baadiyyaa raasi dhufan ol ka'ii itti maramii ijoollee teetillee akka gartee ijoolleen tee guddiftee isaan kabajee dhunga kabaju godhi haala bareedaa ati isaan irratti hojjedhu ilmaan keetis fuudhi ziyaarsisi baadiyyaa bakka gartee irraa dhalatte san taatus ichi geeysi haadha abbaa keetii wajjin kunoo haati yetan abbaan kiyya kana jigarsiisi kun ijoollee eeysumman keetii ijoollee eeysummaniitii fi tana hundaa kun rahima kee aanaa kee hundaa'u barsiisi akka ijoolleen dumbooda gartee tuffattee ijoolleen nama akkanaata akkana jettee akka tuffii adda addaan garsiifne atiis hin tuffatini akka ijoolleen teessis akka hin tuffannetti ijoollee teetis barsiisi atiis ifiifiis rahima kee aanaa kee akkam baradhu yaa ilma koomee dhagayi rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa keeysatti waan jedhe وعن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله تعالى خلق الخلق حتى اذا فرغ منهم قامت الرحم ربي نولاني اوما اساتن وغما اومي غرتي ارارا وتي في بودا قامت الرحم رحمني انا كن كاي دابتيجي فقالت لي رحمني نيجي هذا مقام العائذ بك من القطيعة يا ربي توكيتش ستي مخون bakka gartee nama gartee rahima muruu namni rahima muruu gartee simma gambatu tumbootaan tun bakka akkasiisanii jettee gartee rahimni kaatee dhaabbatte qaala ni rabbi na'am dhugaadha jeenje amaa tardiina sin jaalachiisuu jeenje rabbiin ana asiila man wasalak amman xanfachuu nama si man xanfate wa aqta'a man qata'ak nama si mure ammuruun gartee sin jaalachiisuu jeenje qaalat ni jette بلا نعم إيه يا ربي خيتان ونني برباطو تنا جتينجي مال نما من تنفتي من تنفتو نما نمور مرو تنا برباطو جتينجي قال فذلك لك كون قرتي حسيتو ورقدو جنجي خنا إيه خنا برباطي خنا أبشير جي سيبين قنا جنجي ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إيه قسي أرقما ربي نجيجي اقرأوا إن شئتم يا المان نما يوفي تقرأ جنجي قرتي دليل قرتي جيكي خنا جبيسو رسول الله مال جي ربين فهل عصيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم متفق عليه لغي ربنا قجيج القرآن قيزتي فهل عصيتم سبويس نخجلتني إن توليتم يوني بقاليغ يغانا جدني قرا قالتن أن تفسدوا في الأرض دكي خيسا بديت دادا لقونا خجلتني بوسن وتقطعوا مرو أرحامكم رحمة خيسا مرتني وان حمتو تدلقونا قرتي خجلتني يوني نمني قرتي قالي خيدي بديت دادا دكي خيسا دلقي رحمة سا نمني مرد أولئك هم مني كسيسا الذين إسانا ولعنهم الله ربي الرحمة سان رئيسان فقيسي إسان أباري فأصمهم ربي نسان دوكي وقرر إساني هكذا قرر وأعمى ملي بلاغ لأبصارهم إجي إساني وانا قار كورا غرد إسان ربي بلاغ إجي متفق عليه حديث غنا بخاري في مسلم توديس تناف يا المخو رحمة خيوني بخمر تتاتي
kun olaan rahimna kanatti rabbii tokkicha gartee arshii rabbiitti harka maratee yaa rabbii tokkicha kun bakkitun bakka sin maganfatanii sittiin maganfadhaa nama gartee namuru yaa rabbii nama namuru muri nama naman tanfatu man tanfadhu je mee dhagayyaa ilma koo maasiif hin dhaama hadiisa biroo keessa rasuul rabbii qiyya sallallahu alaihi wasallam namni umriin tiyya haana dheerattuu fedhe rizqiin tiyya haana ballattuu fedhe rahima saahaa man tanfatuuhi jedhuuba dhagayyaa ilma koo yoo umriin haana dheerattuu fedhe yoonii fi rizqiin haana ballattuu fedhe aanaa rahima isaa man tanfatuuhi jedhuuba gartee rasuul rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti tanaaf jecha rahima man tanfachuun aanaa man tanfachuun sababaa gartee rizqii namaa ballachuutii fi umriin gartee ammallee namaaf dheerachuudhaati ammallee rasuul rabbii hadiisa biroo keessatti meeqa jedha geeffadhu yaal maqii sadaqaan rahimaa kannituu fi sadaqaan nama alagaatii kannitu hedduu ol labdii jedhe sadaqaan rahima keetiif kannitu sawaaba lama qabdii sawaaba lama maali tokko sawaaba rahima man tanfachuudha kalamadaa sawaaba gartee sadaqaadhaa qabdii jedhuuba eege gartee nama alagaati sadaqachuurra rahima kee aanaa keetiif yoo sadaqaa kannite sawaaba lamatti qabde jechuudha tanaaf yaa ilma koo aanaa kee rahima kee yoo itti sadaqattee sadaqaa dachaa lama rabbiin sii kataba yooniif rahima kee man tanfatte rizqiin sii ballatteeti addunyaa tanarratti guyyuma guyyaadhaan si idaamaa deemu yaa ilma kiyya na dhageenye wallaahi yaa ilma kiyya siif hin dhaama nama dur gartee tujjaaraa ilaalime nama horii hedduu dur qabu ka guyyaa keessaa ka'ee dhabee miskiinummaan itti buute maalirraa akka ta'e ilaali wanni irraa miskiinummaan itti buute takka ta duraatii qaalii rabbii diduu isaatiin miskiinummaan itti buute talamadaa haadha abbaa isaatiif tola ooluu dhabuudhaaf itti buute ta sadaffaadhaa aanaa isaatii fi rahima isaa sadaqaa fi haala bareedaa itti kennuu dhabuudhaani wallaahi miskiinummaa fi rakkinni adda addaatti bu'e nama haadha abbaa isaatiif tolatti oolu nama rahima isaa aanaa isaa bakka jiru gargaaru hanga addunyaarra jiru abada miskiinummaa dhiisi wannummaa miskiinummaa fakkaataatu gama isaan baatu tanaaf yoo miskiinummaan haanarraa fagaattu tujjaarummaan haanarra turtuu feete yaa ilma kiyya haadha abbaa keetiin eegalii fira haadhaa fi abbaa keetii hundaafuu hanga dandeessutti tolatti oolii wanni ni siif dhaamu yaa ilma kiyya takkata jabduu nammaas takkatan yaa ilma koo ammallee wanni ni siif dhaafu maasta siif dhaamu ta biraa dhugaa dubbachuu waa hunda keessa dhugaa dubbachuu mee rabbiin olaan akkaju quraana keessa dhageeffadhu a'uudhu billaahi minash shayxaanir rajiim yaa ayyuhal ladhiina aamanuu ittaqullaha wa kuunuu ma'a saadiqiin yaa oroonatti amantan yaa oroo tokkichummaa kiyya dhugoomsitan ittaqullaha rabbi sodaadha wa kuunuu taa'aadhaa ma'a saadiqiina nama dhugaa dubbatu waliin taa'e ammallee rabbiin aata biroo keessatti akkayyuu والصادقين والصادقات جي وفي جنة كنا يسان الجراجي يصير قاد بتو في يصير قاد بتو جي أما اللي عاد بروحيسة تقية فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم ومن نكون صوني في لقا خدبتو تاتي إساني في الرجال أجي تناف يا المخي يغرتي لقا بتو سرتي هجرات يوني في هاتي تيتلين كي بيسينجد تكابان كي بيسينجد أبدا قالي ساني قولين كان خيزتي كي بخيزتي قالي ساني قولين ماذا كيف الرسول ربي صلى الله عليه وسلم عن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لي إن الصدق يهدي إلى البر وقعدوا بجون خراق إلا إنما كي وإن البر مو خراق لغوني يهدي إلى الجنة كما جنة السقاء وإن الرجل قربان تكو لا يصدق وقعدوا بجون راهن ديمو يا رسول الله حتى يكتب عند الله صديقا هن ما خطبمو ربي توقي كبيرت أبو عبلون كن وقامل يندبطوا جامي وإن الكذب خجل مو يهدي نمق جيلك إلى الفجور وأن جلنا نمق جيلك وإن الفجور جلن مو يهدي نمق جيلك إلى النار كما إبدات سق جيلك وإن الرجل قربان تكو لا يكذب نخجبا خجب راهنديمو حتى يكتب هم خطبمو عند الله ربي برتي كذابا أبلون كنا مكجبا رجامي هم قارتي ربي توقي كبيرا كتبمو راهنديمو متفق عليه حديث غنا بخاري في مسلمي توديسيجا تناف يا المخيه واني غرتي نما باز ugaa dubbachuu sirriitti haa jiraatu yeroo maata kalleedhaawu yaa ilmakhiyya kijibni alaamaa munaafiqaa irraa alaamaa munaafiqaa rasuulli dubbatee sadii yeroo biraa keessatti afur yeeti sadeen irraa alaamaa munaafiqaa gartee sadeen irraa takka afuran gartee rasuulli dubbatee irraa idaa haddatha kadhaba
yeruma haasa'u hundaa'u kijibuudhaa jedhe tanaaf yaa ilma kiyya wahuma feete gizee silkii mobaayila namaa bilbiltuus bakka hin jire bakka kanaatiin hin jire ittiin kijibin yoonii fi gartee nama faayidaa duniyaa faa laaltee faayidaa duniyaa jechaas hin kijibin wahuma takkallee keessatti hin kijibinii dhugaa dubbachuun sirriitti haa jiraattu yaa ilma kiyya wallaahi dhugaa dubbachuun iimaanarraayi rabbii tokkichatti amanuurraayi iimaanni kee guyyaarraa si ida'ama tanaaf arrabni kee lama sin ta'ini bakkuma feete dhugaa dubbadhu namni dhugaa dubbatu yoo nama bira dalagees wallaahi namni san amanamaadha yoonii fi gartee magantaa namaa dhaabbatees magantaa isaa sanni fuudhamti tanaaf yaa ilma kiyya dhugaa dubbachuun bakkuma hundatti hujii tee keessattii fi yeroo namni si arguu fi yeroo namni si hin garre hundaa'u yeroo takkallee gartee dhugaa dubbachuun sirratti haa jiraattu yaa ilma kiyya yaa ilma koo ammallee wanni biroo wanni siif dhaamu saahiba gaarii saahiba gaarii ka salaata salaatu ka dhugaa dubbatu ka waan gaarii si ajaju waan hamturaa si dhoorgu yaa ilma kiyya gartee san saahibni badaan namni irra guddaan namni nama jallisu saahiba badaa yoo saahiba badaa saahibni osoo jettuutu gartee booda dalagaa hujii badduu inni dalagu san gartee daleeti tanaaf rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti dhugaa dubbatu namni saahiba gaarii saahibu akka nama miskiidhaan deemu saahibuuti ije namni ammoo saahiba badaa gartee saahibu akka nama wanna saahibuutii gartee tumtuu gartee nama sibiila tumtu akka nama san saahibuutii je namni gartee nama gaarii saahibu akka gartee nama miskii wanna godhuuti nan namni miskiidhaan deemu miskii jechuun waaxira gartee akkaan addunyaatti urgaa'u shurufkaa bareedduu irraa agarta waan gaarii si ajaja waan hamturaa si dhoorga yoo maallaqa baatte irraa bitattee godhatte yoo maallaqa qabaachuu baatte illee shurufkaa urgooytuu funyaan kee gartee haala urgaawaadha gartee bisa irraa agarta ayye fakkeenya godhe namni immoo saahiba badaa saahibu akka nama tumtuu saahibu namni tumtuu saahibu namni gartee tumtuu warra gartee madooshaa wanna dongoraa fi waan adda addaa kana tumu kana namni saahibu takka aaraatiitu wanna dhukanna maali daaraadhaatiitu ijatee si guba yookaanoo qaanqee gartee ibidda gartee kiraa utaaltutu huccuu teetan sira gubaa akkasii jira tanaaf jecha saahiba badaa hin saahibinii saahiba gaarii gartee saahibi wanni niin akkaan jabeeyse siidhaamu yaa ilma kiyya kana irra guddaan namaa wanni itti jalladu ififillee nama gaarii yoo ta'e yaa ilma kiyya nama badaa saahibeeti namni badaan san osoo juu waan hamtuu isa dalaysiisee eegas boodaa gartee inni akkasii bada tanaaf nama saahibdu san haala gaarii gartee sirraa dhaalee karaa bareedaa oofi malee ati nama hamtuu gar waan badii adda addaa dalagu gartee saahibdee karaa hamaa gartee isa jala hin deemin yaa ilma kiyya dhaamsi kiyya harraa boodaa dhaamsa gartee akkuma reefuun tana gartee ugaan eegal gartee luqmaan jettiin dhaamsarraa boodaa dhaamsa gartee rabbiin quraana keessa luqmaan ilma isaatiif dhaame jeen aakhira irratti gartee siif dhaamaatii qaamaa qalbiidhaan na dhageeffadhu yaa ilma koo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا المخو مين دغه ربي لولا نغاني في القرآن خيستي نوف دامو وان لقمان جي علم إساتين جي أنيس دام سغي خنانين كرسغي خرانتنا أسر سرات أمور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال لقمان لبنيه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم يا المخو ندغ إمي والربين قرآن خيستي سيف دامين أنيس سيف دام دوما وإذ ويتقال جي لقمان لبني المساتي وهو يعظها لك قرصتين يا بني يا المخو لا تشرك بالله ربي تشرك سيسين إن الشرك ربي شرك سيسون لظلم عظيم ظلمي غرتي أكان قدوراتي أما اللي دقي يا المخو ربي نقنا جي غرتي قرآن خيسة قال لقمان غرتي المساتي فلا مجوغانين يا بني يا المخو إنها شأنين والنتك إنت كيوتات مثقال حبة هنغفري من خردل فري هولودا هنغفري تافيرات قيوتات فتكونها يوني في تات ملي فري نتافيراسا في صخرة دغا خيستي تقاو دغا غدا فوان في خيس يوتاتس أو في السماوات قاسمي تربان خيس يوتاتس أو في الأرض تقاو دكي خيستي تربان دكي يوتاتس يأتي بي الله ربي قياك يا ماغرتين دفاني إن الله ربي لطيف أكل مرفت أكل لا فار ربي قبلو تنساتي خبير أما اللي أكام بيخادا تناف يا المغية ربي الرافة قاد يتي ربي الرادو خد يتي بدو ما تكلي بقى في دندلين وجيدا بديدا كندلين ربي المنا ما قد خنامي دي وان فريد كشو دخا خيستاتو غارة خيستاتو سمي خيستاتو دكي خيستاتو اللي ربي ندفاني مبيخا قبا قبا نمتو كلين جلان بوجي دوبا يا بني يا المغو أقم الصلاة صلاة دابي
صلاة يا المغي أقاتات صلاة تبري أقاتات تبري صلاة إيجا شهادة عالمينيتي واني أرقان إسلاما غيثا كان جبدو صلاة نمتي كان صلاة دابي دين إسلاما دابي يا المغي نمتي كان صلاة دي دغرتي دين إسلاما دي يا المغي وأمر بالمعروف تلتو لنما أجج وان غاري صلاة وان غاري دلقو رحمة من تنفتشو وان أقنا دلقاجي وان غاري وان ببردو شريان نما أججتي نما أجج وانا هدورتي عن المنكر همتورا نما دورتي نما بدي دلقو نما خجبو نما زنا دلقو نما فرشورو نما رحمة سامورو هقا غرتي إرى دورتي ونيتو نهرامي دي واصبر أبسي يا المغو على ما أصابك وان سيتو كرتي أبسي دعوة هقا غوتو خرار ربي تو غانا ما يامدو ركنا دادا يونم نسي عرب سي يونم نوان فرسين جيس أبسي غرتي أرتي نمتي وننجيني إن ذلك من عزم الأمور أبسي خيغون أبسي غرتي أتي حالا ما سيوني خانون درتي أبسن مرنو كمتو أمري غرتي مرنو أكاين كمتو راي ولا تصعر خدك للناس يا المخو نمر راغران قلكين ملاتي المنا ما راغران قلكين نمر راغران قلكين بونو داف نمر بونو داف جيكا نمر بونو جيكا ملاتي كلا نمر راكي غران قلكين يا المخي ولا تمشين ديمين في الأرض دكي خيسا مرحا قمدا هالتاتين بونا هالتاتين نما تفتا هالتاتين أنبياء لاتين دوغي بيا أمريكا بيا داداتين دوغي جتي المنا ما أخنتي غرتي رحمة خياتو إنما نم إسلام هاتو صاحبان كياتو هورين قبا جتي وانا داداتين قبتي نمتي غرتي متاخي والقبدي غرتي لمنا ما أخنتين بوني يا المغي إن الله ربي لا يحب هنجالده كل مختال وفانا ما إفداداته فخور غرتي نما غرتي دادتاتي نما بوني غرتي نما إفول قبي نما دادتو تقول لي داو ربي هنجالته وجه واقصد صوت ديم في مشيك ديم سخيخنا خيث صوت ديم يا المغي هو قادم صوت ديم واغضض قبضو من صوتك سغليتي قبضو غازوي هوغانا ما جيناسوي سغلينا مرتي ولين فودين نمتي دول للبن صوت يا أبلوخي يجي صوت سغلي بريدوران سغلي لافتودان سغلي بريدوران صوت النميان يا المغية إن أنكر الأصوات إرفوكتون سغلي لا لصوت الحمير سغلي حريداتي يجي ربي تناف يا المخو حال ربين جالت وأن ربين دلقوا جالت وأن أما أسيول السيد آمغان مالي صلاة تلتو نما أججو حمتورا نما أوركو ركو أدادا تدعوار رسيجيسو أوبسو سيقلتي إيغا سيوغا نمر راغرتي ملاتي نما غرتي نما غرتي تفجور أبو هوغا ديمتو سوتا غرتي ديمو إفغا قبدي سيقلتي ربي نما كنا غرتي واني ربين جالتو حالا كنا واني ربين جبمو فالا غناد صلاة دبو تلتو نما ججو دبو حمتورا نما أوركو دبو نما بونو نما تفجو نما تكيسو حالا كنا غرتي واني ربين جب تناف يا المغية دام سنين نرانتنا سيف دامو دام سغرتي ربين قرآن خيستي سمي تربا أولي بوسي حالا بري إذا خنا وندو نما سيدامي خنانين أرانتنا قرصار راغنا سيفتا إن شاء الله يا المغية واني نسيف دامو دومرتي دعاء إذا سيبودا يا المغية آمين نجلاجي يا المغو ربي سياب إجلك صداسا ربي سيفا خنو إيمان ربي سيفا خنو حال خير ربي حال دين ربي سياب قدزو نما غرتي وار ربي دلقين دلقو ربي سياب قدو نما غرتي وار ربي راد أوركمو ربي سياب قدو الدنيا رتي جرو بريدو جرو إيمانا ربي سياب جراجزو bakkaati deemtu hundatti sodaan rabbii si hojii haa deemtu hoggaati raftee sodaan rabbii si hojii naa raftu hoggaati kaatee sodaan rabbii si hojii naa kaatu ilmii dii islaamaa rabbiin si haa barsiisu waan baratettis nama dalagu rabbi si haa godhu waan itti dalagatetti nama gartee da'awaa godhu rabbi si haa godhu rakkoo adda addaa barachuu fi itti dalaguu fi nama barsiisuu irrattis obsa rabbi si haa kennu macsiyaa irraa obsa si haa kennu xaa'aa rabbii irratti obsa si haa kennu sodaa isaatis rabbi si haa kennu bakkuma taate hundattuu sodaa isaa rabbi si haa kennu jaalala isaatis rabbi si haa kennu nama haadhaa fi abbaa keetiif tolatti ooluus rabbi si haa godhu rahima keetiis nama maxxanfatee tolatti ooluuf rabbi si haa godhu rizqii bal'oo fayyaa bareedduudhaa waliin rabbiin siif haa kennu ilmaan saaliha ilmaan diin rabbi siif haa kennu hanga addunyaarra jirtu jiruu bareedduu rabbiin si haa jiraachisu arraan tanaaf asumarrattiin siidhaa asumarrattiin dhaaba inshaallah gorsi kiyya hin dhumne yoo rabbiin fedhe inshaallah galgala boruutiin dhaamsa biroo gartee maas dhaamsa abbaan ilmoodhaaf dhaamuu qabu inshaallah sitti fufa
waan qaamaa qalbiidhaan na dhaggeeffatteeficha yaa ilma kiyya haalaanin si galatoomfadhaa galatoominaa ilma kiyya yaa ilma kiyya nageannaaf buli kun dhaamsa abbaan ilmoodhaaf dhaamu assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuhu rabbiin ammallee aayata biroo keessatti mi akka jedhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا واعبدوا الله ربي تقيت وفقبرا ولا تشركوا به شيئا ربي يولين وان تكلي ربي تنشرك سيسنا أجي ربي يا المغية مئما اللي ربي نقجوا لغينا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا قل جي يا محمد تعالوا كوتاجين أتلونين قرأ ما حرم ربكم والربين كيسا حرام قولي عليكم سنرد والربين كيسا حرام سنرد قولين سنرد قرأتي خوتاجيني مال واني ربين حرام سنرد قولين جنان ألا تشركوا به شيئا ربي توقيتي وان تكلون شرق سيسنا دا أجيني قرتي قصد آمين يجي قرتي ربي رسولك يا أبقى يا المغي يا أني قرانا خغرتي واي توحيدا دبتو كربتي شرق سيسنا جو هدو يا المغي تناف وننين سيف دامو يا المغي أكان جبيسي ربي توقيتي شرق سيسون صلاة يو صلاة تيز صومنا صومن زكاة خنتي حجي قوتي صدقاء دداو خنت يو ربي شرق سيف تتاتي يا المغي دلقانا تدليدي افتنو سدرا بدي يوننين سيدام تناف ربي شرق سيسون ربي توقيتي سيومي ولين أولياء الدادا يا مجو أبو يا شيخ ماري نادر مد يا أولياء أبلو نادر مد يا أبلو نبيرا دابدو يا أبلو نبيرا دابدو تي وان دادا غرتي أوما المنا ماتنا يا مجو فدو هاجراتو فدو نلي هادو تناف يا المغي غرتي ربي شرق سيسون ندلقا بدو كان فدا يقوب مي رسول الله صلى الله عليه وسلم مين دغ يا المغي رسول الله صلى الله عليه وسلم أمتا خودان غوتو أمتا إسا غم توحيدا يامي وان ربي شرق سيسو رابق الجيزة دوبا أما خودان غوتو مالجي يا قوم قولوا لا إله إلا الله تفلحون يا قصتي يا أمتا خيّة ربي توقيت مليخا قان قبر مدكرا بسمي غيزين جيرو جادا جيدي أمتا خودان غوتو تيان مي هنگم تكوني توحيدا جبدو تويسا ربي شرقسيتو نقانمتو أقتاد يا المغي كنبير أبو ما فيدو ملايكا هاتو يا المغي يوخا إلمنا ما رسولا بنما يرقما ربي كفا هاتو تقاو ولي دا أولياء جني نمني نموانا الدادا خيام متنقن هاتو نمتو كل وان ربي توقي كنتين يا المغي كان رأيامن أقغرتين وانا شاعرين توقو كيه ومن دعا دون الإله أحدا أشرك بالله ولو كان محمدا ميرغا يا المخو ومن دعا نمتكا يامته دون الإله إلهي دان قدت ربي قد نمني يامته أحدا نمتك كل نمني يامته أشرك بالله ربي شرك سيسي ولو كان محمدا أصوني في نبي محمد اللي صلى الله عليه وسلم أبو ما فدي أصوتي يا أمتي ربي قدتي وهنا قد عافي وهنا قد جي نمتكا يا أمتي ربي توقيت شرق سيسي نمني ربي توقيت شرق سيسي جنني ربي سرتي حرامي عذاب خيسة زلالم تاو لا أبري يا المغي تناف جيكا ربي توقيت غرتي أكان غرتي وان شركي دي خنا قيقتو سيب دام مي أمال لي حديثة خيسة مي حديثة تقول سيما المغي يمين دقي وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار فقال لي يا معاذ بن جبل نجي وياتو قنين تيجي دو بي رسول ربي تنتي حرر قبارتين رسول دوبان تاو جراجي فقال لي نانجي يا معاذ نانجي أتدري ما حق الله على العباد سبواتني بيتا حق ربين قبروتني سار راقبني بيتا نانجي وما حق العباد على الله حق أماس قبروتني سار رب الراقبنوني بيتا نانجي قلت نينجيني الله ورسوله أعلم رب ما في رسول بيغا أو عن بيغ جنجي قال نانجي يا رسول الله حق الله على العباد حيني ربين قبروتني سار راقبو
أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا ربي توكيتش جبرودا قر ربي توكيتش وان تكلل أورته نداني وحق العباد على الله حيني أمو قبروت ربي ساني راقبا ألا يعذب من لا يشرك